Naprawdę fajny kawałek, naprawdę dobry tekst. Każdy ruch powie, dla tych, co stale biegu szukają tej odpowiedzi, który powie. W ciągłym obiegu myśli w mej głowie znalazłem siłę, która drzemie tam przy tobie i podpowie, że każdy ruch powie, to jest odpowiedź dla tych, co stale biegu szukają tej odpowiedzi, który powie. W ciągłym obiegu myśli w mej głowie powoduje, że czujesz ją w połowie. W każdej sekundzie spożytkowanej na buncie możesz zobaczyć, że w gruncie rzeczy prawda tak jak rzeka ma swe ujścia, to którą drogą pójdzie, to zależy już od ciebie i pamiętaj, czas nie czeka. Chciałbyś, ale nie potrafisz, to tylko brednie. Nie wiesz, takie kłamstwa, tanie przepowiednie. Zrób to, tylko zrób 2 razy pewniej, niż ponad cudze, niskie, średnie. Babilon zblednie, będzie z nim biednie. Daj z siebie wszystko, a w końcu system polegnie. Wystarczy, że powolność sięgniesz ukrytą w sklepie, bo to sprawia, że twe noce zmieniają się w dnie i poniekąd sam też zamieniasz się. Już to wiem, a ty wiesz, o czym jest ta powieść. O tych, co potrafią, ale nie potrafią tego dowieść. To jest opowieść, w której dominują znaki. Pamiętaj, by cel nigdy nie był tylko byle jaki. Przecieraj szlaki dla niepoznaki. Nigdy nie stawaj w miejscu, poszukuj sensu. Nie daj się znaleźć trudną sensu dnia. Wszyscy ludzie mogą to odszukać w sercu. Są tacy jak ty, tacy jak ja. Bo życie chwilą jest jak najcichszy szept mija. Uświadom to sobie, zanim odejdzie każda chwila. Czas zabija, bo to przytłaczająca nas siła, powodująca, że krew coraz wolniej płynie żyła. Więc postaraj się zawsze być tym jedynym, w tym miejscu, gdzie nie możesz wybudzić się ze snu. Pamiętaj, że musisz uważać na każdy ruch. Jesteśmy tu. Go Production! Kolejny kawałek mamy.